צווייטנס, אפילו דער וואס קען נישט אליין, זאל ער צוהעלפן בגוף ובממון. די גמרא זאגט אין סוכה דף ק"ח, רעכנט אויס די גמרא על ד' דברים נכסי בעלי בתים נמסרים למלכות, איינס דערפון איז על שהיה סיפק בידם למחות ולא מיחו. זאגט רש"י אז אן עושר האט אמאל א כח פון א ווארט און ער איז נישט מוחה אפילו אין בית מדרש ווען מען רעדט וועגן דעם ענין פון מחאה מוחה זיין קעגן די פאבליק מיט די הארבקייט איז דער עושר האט א חיוב זיך אנצורופן שארף אקעגן. ס'איז דא מענטשן וואס רעכענען זיך מיט זיינע ווערטער, מען רעכנט זיך מיט זיין מיינונג, אפילו מען זאגט אז מען לאזט פאלן א ווארט אין מקווה קאלט צו מאכן. האט מען דאך געטון דאס פארקערטע ווי א מחאה, איז דאך אוודאי אוודאי אז מען דארף חושש זיין אויף די נענש מפשעיהם לכל חטאותם, יעדער איינציגער מענטש קען יוצא זיין מחאה ווי ער קומט, מען רעדט פון דער זאך ברענגט מען ארויס דעם ענין, וואס זאל מען רעדן דברים בטלים, עס קומט א מסיבה וכדומה, זאל מען רעדן סתם לשון הרע מיט נארישקייטן, זאל מען ארויסברענגען דאס הארץ ווייטאג, ער שטייט אויף צופרי, ער איז געזונט און שטארק, דאנקט ער דעם אייבערשטן, מודה אני לפניך מלך חי וקיים. אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. אדוני הוא אלוהים, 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 אדוני.